IFM News. IFM News. IFM News. Live report. Idol Deres, please come in. Mangipaay iti Smart TV ken Smart Interactive Panel Board kriti so aming nga pagadalan ababaen ti Scores Division ti Ilocos Norte babaen iti gobyerno lokal iti probinsya ti Ilocos Norte. Una ni Governor Celia Araneta Marcos umabot 75 billion pesos ti mausa nga pondo tas na ikari iti kalabest by iti nisengkat ti school board meeting. Imuna meten ni mawat iti siyang mapulagit siyam nga pagadalan ti elementarya kaysa nga pulagit dua pagadalan ti sekundarya mani po ti 306 nga pagadalan iti elementarya ken inyong mapulo nga pagadalan iti sekundarya. Una ni Governor Marcos 160 ti may paing Smart TV edindo nga 382 ti Smart Interactive Panel Board. Maragsakan met ti principal school head kinaduma pa mo Sosoro nang runa kanito adal gapo kirito may paay nga high-tech nga kagamitan iti pagadalan kabayatan na in pasigurado met ti Dr. Maria de Laila Adriatico, Special Operations Officer 40 PIDO na may bunong dahil tinadumapay nga pagadalan ti device para kadakwada alpasan ti Region 1 Athletic Association Meet Weno R1AA. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.